Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya 12 ye ji kitêba Munebbihata Îbnu Hecerê Esqelanî. Xwedê hezke em ji dera mayî tê em ê dest pê bikî. Lê belê heke keyfa hewe ji va dersê me re bê ku sûddar û feydedar bibînî, rica min ji hewe va dersa bilav bikin. Hem xizmeta dînê me ye, hem xizmeta ilm e û hem jî xizmeta zimanê me yê dayîkî ye. Zimanê me yê dayîkî xerîb e. Mixabin maye xerîb û em xwe lê Xwedê de ew xwedî dernakevî û me haş zimanê xwe nîne, vêca gerek alimên me, seydayên me, feqên me û însanên me hemî xwe zimanê me yê dayîkî bikin xweyî. Lê xwedî derkevin hûn jî bilav bikin. Hem guhê xwe bidinê û hem jî bilav bikin ser însana ji hevdu re bêjin da qena bikihî gelek gelek însana. قال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر عليه الصلاة والسلام هولي قلت إذا كان يوم القيامة إذا كان يوم القيامة وقت بيا رجا قيامته يوضع الميزان فيؤتى بأهل الصلاة فيوفون أجورهم بالميزان ثم يؤتى بأهل الصوم فيوف فيوف فيوفون أجورهم فيوفون أجورهم بالميزان. Em ê tercüme bikî dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selam bêje wextê biya roja qiyametê mîzan tê danîn. Mîzan yanî ew şihîna emela tê danîn. Feyûta bi ehlê selatî. Ehlê nimêjê tînine. Ehlê nimêjê tînine. Ew ê ku nimêjker tînine li ber mîzanê. Feyuweffewne ucûruhum bil mîzan. Ucret û mukafata wa kêşê û tartiyê bi kêşê didin wa, yani emelê wa nimêjê wa dikêşin ku çiqa kirine, nimêj kirine û mukafatê wê jî welî bi kêşê û bi mîzan û didin wa miyarê wê gora wê miyarê ucret û mukafata wa xêra wa didin wa. ثم يؤتى بأهل الصوم پشتی هنگی اهل روژیه تیننه بر میزانه فیوفون اجورهم بالمیزان دیسا اجرت و مکافات و بر میزانه یعنی گرا معیار میزانه ددن اهل روژیه. ثم يؤتى بأهل الحج پشتی هنگی اهل حج تیننه بر میزانه فیوفون اجورهم بالمیزان اجرت و مکافات و دیسا گرا میزان و گرا مقدار عمل و ددن و. ثم يؤتى بأهل البلاء بشتنجي أهل بلاء تيننا أهل بلاء مصيبت تيننا أو يكو جل بلاء مصيبت سر و هاتين دنيا لا ينصب لهم ميزان شورا ميزان نوع دانين شورا ميزان يعني شهين و نوع دانين ولا ينشر لهم ديوان دفتر بر و نوع وکره یعنی افقا کریا و اما افقا خیره بدیتا دفتر و دیوان بر و نوع وکرن فیوفون اجورهم بغیر حساب ولی یعنی مکافات و خیره و به حساب تداین خود و به حساب مکافات دکه حساب یعنی مکافات و خیره و به حساب خود نه شهینش و را ددینه و نه دفتر البرواوت که و کت افقا که یا افقا خیرات هیا فلان نه دفتر البرواوت که خیر و مکافات و به حساب تداین حتى يتمنى أهل العافية أن لو كانوا بمنزلتهم ولی خود مکافات داده أهل مصیبت ها حتی کو أهل محشر أهل عافیت یعنی أهل أو کو صح بدن و دنیا دا صحیح و مصیبت نهتی سر و بیشون خوازیش خیلی خود را ام دو سوادا بیایی خوازی ام دو سوادا بی تمنی دیکن کل دو سوادا به دو سوادا بونا من کثرت ثواب الله تعالی زیده داینا مکافات رب العالمین حق رب العالمین زیده مکافات داده اهل مصیبت و بلا اهل محشر او کو عافیت بدن و دنیا دا عافیت او عافیت در باس بین او بیژن خوازی ام جه وادا بیایی ام دو سوادا بیایی. يعني أو مصيبة هاد بينا سر ماجي أف مكافات إشقارا بستاندا. وعن بعض الحكماء عقل مندك خاطر نقل كرن دبيجا. Yustaqbelu ibnu Ademe yestaqbilu ibnu Ademe arba'a nehebatin yestaqbilu ibne Ademe yestaqbilu ibne Ademe arba'u nehebatin Benî Adem ibn kurê Adem yanî însanî çar tişt çar tişta ji destê wî dertêxin. Benî Adem, Îbni Adem yanî însan, însan çar tişt, çar tişt ji çar tişta ji destê wî dertêxin. Yanî çar tişt, çar tişta ji destê Benî Adem dertêxin. Yentehîbû maleke el mewtû. Yentehîbû maleke el mewtû. Malê te mirin ji destê te dertîne. Mal û serweta te, mal û keda te mirin ji destê te dertîne. Wexta te mirî, mal û keda te hemî çû, ji destê te derket. Ruhehu yentehibu maleke el mewte. Ruhuhu maleke el mewte ve yentehibu nexêr nexêr. Bibexşînin bi xelet xwend, Yentehibu melekul mewtî ruhehu. Melekul mewt yanî Ezraîl ruhê wî distîne. Yanî ruhê wî jê distîne. Melekul mewt Ezraîl yanî yentehibu distîne melekul mewt ruhehu. Ruhê wî distîne. Ve yentehibul werethetu malehu. Waris malê wî distînin. Piştî mirina wî mal Mal dibiniş warsê wî ra, mal warsên wî malê wî distînin. Ve yentehibu dûdû cismehu, kurmik û mar û mişk, kurmik û mar û mişk qebrê de bedena wî jê distînin. Yanî bedena wî goştê wî dixwin û wî ji halê radikine. Kurm û maşk û mişk û mar bedena wî dixwine, ji halê radikine. Ve yentehibu l-xusemau yewm el-qiyameti erdahu, erdahu ey erdahu ey amelehu. Dawedar jî, dawedar jî roja qiyametê, yanî dawedar, ew ê ku dawecî roja qiyametê mal û yanî xîr û xîr û Emelê wî ji destê wî dertêxine. Yê bên ber mehşerê bêje te ev neheqî li me kiribî ka heqê me bide me. Madî me mal û pere li wê de nînine, yê bêje ka veş te re xêrên me. Yê bêje xêrê wî yê bi çiş dawedara re, dawetçiya re, dawedara re eve ma muflis, îflas kir, ti tişt desta de nema. Çiqas tişta ecîb e heqîqeten yanî. Ve an ba'd el-hukemai, dîsa ji aqilmendekê hatiye neqilkirin, Men îştegele biş-şehewatî fela budde lehu minen-nîsai, Kesê ku bi şehweta xwe mijûl be, bi şehweta yanî tiştê nefsanî mijûl be, miheqeq rêya wî yê jina bikeve. Yanî mixabin jin û tiştên mesela fahîşe tiştê ew ê de mixabin neqeba jin û mêra de dibin yanî yê biçin pavyona yê biçin tiştê derên derên ne munasib kesê ku bi şehweta xwe mijûl be li pey şehweta xwe bikeve yanî yê îxtilatê jina re bike yanî namehrema re bike. Fela budde lehu minen nîsa yanî muheqeq yê yanî rêya wop wop keve derê welî bikeve. Ve men îştegele bi cem'il malî fela budde lehu minel heramî kesê ku bi timî bi dewamî dayînheva civandina mal va mijîl be hema bije bila malê min mal bikeve ser mal mal bikeve ser mal bi civandina mal va mijîl be fela budde lehu minel heram muheqeq Heramê tekil malê wî bibe. Ve men îştegele bi menafi'il muslimîn, kesê ku mijûl bi feyde feydedana misilmana, bêje ez ê feyde bidim misilmana, feyde bidim însana, bi vê mijûl be, fela budde lehu minel mudaratî, lazim e muheqeq lazim e bi we re spehî bibûrîne, bêje ez feyde bidim misilmana. Bila feyda me bigihê misilmana lazim e wa neanirên divê werê bi we re edare bike bi we re edare bike bi we re biborîne spehî. Ve men îştegele bil îbadetê kesê ku bi îbadet mijûl be fela budde lehu minel ilmî muheqeq jê re ilim lazim e. Kesê ku bi îbadet mijûl be îbadet pê pê ilim nabe. Divê ilim mutleqa hebe. Ve an Aliyyin radiyallahu anhu, ji Îmam Elî radiyallahu anhu hate neqilkirin, enne as'abel a'malî arba'u xîsalin, zehmettirînê emela, zehmettirînê, zortirînê emela çar xislet in, El efwu indel ğedeb wel cûdu fil usre wel iffetu fil xelwe. Wextê ku xwe te hêrsê, xwe te ğedebê efûkirin. Efûkirina. Digel hêrs û xedabê. Efûkirin welê ku tu enirî û xeyidî û dîsa bêyî xezebê dîsa te efû bikî. Yanî efûkirina nik xedabê, xezebê. Wextê ku weke xezebê, wextê ku eniriya efû, efûkirin. Wel cûdû fil usretî neyînê de merdîtî. Neyîn malê wî hindik e jî lê belê merd be. Ev jî tiştik ev jî zehmet e. Emelî zehmet e xêra wê jî gelek e. Wel cûdu fil usretî yanî cûmerdî, merdbînî li neyînê de. Wel iffetu fil xelwetî li tinêtiyê de iffet yanî iffet û namîs û namîs yanî xwevedana ji heramî li xelwetê de. Mû tinê jî be. Mû bi serê xwe li nava mala xwe de be, an serê çiyakê be, an dûrkê, niwalkê li bestkê de jî be, dîsa mû xweş gunha vede, ev jî tiştek zehmet e. Ve qewlul heqi limen yexafuhu ew yerjuhu. Gotina ştexaliya heq, gotina tişta rast himberî kesê ku mû jê bitirsî, yan jî hûviya mû li nik hebe, hûviya mû li cem hebe, mû tişta mû hûviya tiştê jê bike, vêca Tişt mesela em bêjin hemberê wî de jî mû ştexaliya heqiyê bêje. Mû nebêje ez bêjim yê menfeeta me zererê bibîne. An jî ez bêjim ev filan ev yê ev zalim e yê neheqiyê li me bike yê me biêşîne. No. Yanî gotina heqiyê hemberî kesê ku mû jê bitirsî yan jî mû hêviya qencê jê bike. Ev tişt zehmet in û xêra we jî gelk e. We fi Zebûrî, Zebûrê de hûrî derbas dibe, Ewhallahu Teala îla Dawûd aleyhîsselam, Zebûrê de Rebbel Alemîn hûrî wehî rê keş Dawûd aleyhîsselam re, Ennel aqîlel hekîme la yexlû mîn erbeî saatîn, Kesê ku aqilmend û hekîm, Kesê ku aqilmend û hekîm çar saeta ne xalî ye. Yanî çar saetê wî hene. Çar wextên wî hene. Saetun fîha yunacî rabbehu. Saeteke wî ew e tê de yanî dua û lavaş Rabbê xwe dike. Yunacî rabbehu bi Rabbê xwe re dipeyive û bi Rabbê xwe re yanî munacat û duayê duaş Rabbê xwe dixwaze. Ve saetun fîha yuhasibu nefsehu, saetekê wê heye tê de nefsa xwe muhasebe dike. Muhaseba nefsa xwe dike, nefsa xwe yanî hesabê ji nefsa xwe dipirse. Ji te çira hû kir, te çira hû nekir, te te çira ev îhmal kir, te çira ev şikênand filan. Yuhasibu nefsehu nefsa xwe tîne ber hesabê. Yanî hesabê dipirse ji nefsa xwe, Ve saetun yemşî fîha îla îxwanîhî ellezîne yuxbîrûnehu bi'uyûbîhî, saeteke wî ya de çi ye, wexteke wî ya wî ya de jî ev e, li tê de dimeşî, diçe bal dost û hevalên xwe, daqena eyb û qusûrên wî jê re bêjin. Daqena yanî wa weke eynekê û neynikê bigire û eyb û qusûrê wî jê re bêjin. Yanî ha tewsiya qencê lê bikin û men'a wî bikin ji neqencê. Çin cem dostê xwe yê xêrxwaz. Yanî yê tiştên tiştê baş jê re bêjin û tiştê nebaş men'a wî bikin. Ve saetun saetek jî fîha yexla beyne nefsi yuxlî beyne nefsihi ve beyne lezatiha elhelal. Saeteke wî jî heye nefsa xwe û tiştê lezetên helal têle serbest. Yanî îstîfadeyê ji lezet û nîmetên helal dike. Yanî sê wextê însanî lazim e hebin. Yek bi Rebbê xwe re yanî dua û niyaz û taet ji Rebbê xwe re bike. Yek nefsa xwe bîne ber hesabê û hesabê bipirse ji nefsa xwe. Saetek ya sisê biçe wê saetê de wî wextê de biçe cem dost û dest û bira dost û hovanên xwe yên qenc de qena eyb û qusûrê wî jê re bêjin wî rast bikin. Tewsiya qencê jî bikin lê bikin û men'a wî bikin ji neqencê, saetek jî nefsa xwe bihêle serbest navbeyna ni'metên helal de, yanî îstîfadê ji ni'metên helal bike, lezzetên helal bike. Ve qale ba'dul hukemay, aqilmendekê gotiye, Cemî'ul îbadatî minel ubûdiyetî erba'etun. Cemî'ul îbadati minel ubûdiye erbe'etun. El-wefa'u bil-uhud wel-muhafazatu bil-hudud wes-sebru alel-mefqud wel-rida bil-mewcud. Gotiye çi vî aqilmendê? Cemî'ul îbadatî minel ubûdiyye erbe'etun. Cemî'ê îbadat, îbadeta ji ubûdiyetê, yanî ji ebdîtiya Xwedê, cemî'ê îbadeta çar in. El wefa'u bil uhûd, peyanîna ehda. Wextê ku te sozek, ehdek da, tu wê spehî bînî cihê. El wefa'u bil uhûd, wefadariya, peyanîna Ehd û soza. Wel muhafazatu bil hudud, muhafazakirina, muhafazakirina hudûda. Yanî mû ji heddê xwe nebûre, mû ji qismetê xwe, mû ji heddê xwe nebûre, mû yanî tecawuzî heddê hovalê xwe neke, hed, heq û hiqûqê îbada neper, yanî ew ê de neke, yanî derbas nebe. Wel-muhafazu bil-hudud, mu hudûda xwe, hed û hudûdê xwe muhafaza bike. Wes-sebru alel-mefqûd, sebra ser neyînê. Tişta ku ji destê mo de tune, mu jî mehrûm, weke feqîriyê, weke em bijî nexweşiyê, siheta bedenê mesela, mu sebrê ser bike. Mu ji we we-rida bil-mewcûd, mu razî be bi tişta li destê mo de. Tişta Xwedê dayî ma, tişta mewcûd destê mo de, mu çi Xwedê çi kir bi qismetê ma, mu pê razî be. Yanî Cemî'ê îbadatê ji ubûdiyetê ev her ev ev her çar in, El-wefa'u bil-uhûd wel-muhafazatu bil-hudûd wes-sebru alel-mefqûd wer-rida bil-mewcûd. Babul Xumasî, Ev babê he behsa he behsa tiştên 55 dike. Pênc tişt hene hûlî, pênc tişt hene hûlî, tiştê behsa tiştê 55 dike. Me yên didu didu xilas kirin, yê sisê sisê xilas xwendin, yê çar û çar xwendin, em hatî yê 55. Ruwiye an Nebiyî sallallahu aleyh we selleme, ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam hatiye rîwayet kirin, gotiye, Men ehane xemseten xesire xemseten. Kesê ku pênc tişta kêm bibîne, Tehqîra pênc tişta bike, pênc tişta kêm bibîne, yê pênc tişta winda bike, yê li pênc tişta de xus bixusire. Kesê ku pênc tişta kêm bibîne û bêqîmet bibîne, yê pênc tişta de pênc tişta bixusire, pênc tişta de bixusire. Men îstexefe bil ulemai xesire dîne. Kesê ku alima biçûk bibîne, alima heqîr bibîne, yê yê dînê xwe winda bike. Kesê ku alima xefîf bibîne û bêqîmet bibîne, heqîr bibîne, yê dînê xwe winda bike. Ve men îstexefe bil umeraî xesîre dunya. Kesê ku amirên xwe, amirên xwe kêm bibîne û heqîr bibîne, yê dinya xwe winda bike. Yanî malê me amirê wê firsete nadine we çekê, yanî îmkanê xwe yê dunyewî winda bike. Ve men îstexefe bil cîranî xesîrel menafî'a. Kesê ku cîranê xwe heqîr bibîne, xefîf bibîne, cîranê xwe heqîr û xefîf û bêqîmet bibîne, yê menfeeta xwe winda bike. Malê me cîranê wî re munasebeta wî ya baş yê tine be, yê cîran feyde nadinê, feyde ji cîranê xwe nabîne. Ve men îstexeffe bil eqrîbaî, kesê ku eqrîbayên xwe heqîr bibîne, eqrîba û dost û eqrîbayê xwe xefîf bibîne, heqîr bibîne, qîmetê wan nezanbe, xesîrel meweddete, yê muhebbetê winda bike. Ve men yê muhebbeta wan winda bike. Ve men îstexeffe bi ehlîhî, kesê ku ehlê mala xwe, ehlê mala xwe, jin û zarokê xwe xefîf bibîne, heqîr û bêqîmet bibîne, xesîre tîbel meîşetî, yê tama heyatê winda bike. Tam, tam, tama devê wî yê winda bibe, huzûr, huzûr jê re namîne. Weqale Nebiyyu aleyhisselam, Pêxemberê Xweda aleyhisselam gotiye, Seyetî zemanun ala ummetî yuhibbune xemsen we yensewne xemsen. Zemanekê ser ummeta min de bê, zemanekê li ser ummeta min de bê, yuhibbune xemsen we yensewne xemsen. Yê heş, heş, pênc tişta bikin, yê pênc tişta ji bîr bikin. Yê hes, hes, ji pênc tişta bikin, yê pênc tişta ji bîr bikin. Yuhibbûne dunya we yensewne l-uqba. Yê hes dinyayê bikin, yê axiretê ji bîr bikin. We yuhibbûne dûre we yensewne l-qubûre. Yê hes xaniya û qesrên xwe bikin, yê qebrên xwe ji bîr bikin. We yuhibbûne l-male, yê hes malê dinê bikin, we yensewne l-hîsabe, yê hes malê dinyayê bikin, yê hîsabê ji bîr bikin. Nizanin ew mal tabi'ê hîsabe ye. Xwedê hesabê wî malê jê bike, jê bipirse. We yuhibbûne l-iyale we yensewne l-hûre, yê hes jin û zarokê xwe bike, yê hûr û xilmanên cinetê ji bîr bike. Hûr û hûrî û xilmanên cenetê ji bîr bike. Ve yuhibbûne nefse yê heş nefsa xwe bikin ve yensewne Allahe yê Xwedaya xwe ji bîr bikin. Yê heş nefsa xwe bikin, Xwedaya xwe ji bîr bikin. Zemanekî hûrî bê. Hum mun minnî buraau ve ena minhum berîun. Ew ji min berî ne, ez jî ji wa berî me. Yanî eleqa min û wa peyva ne nînin. Ew ne ji min in, ez jî ne ji wa me. Hum minnî buraau, ew ji min berî nin, ve ena minhum berîun, ez jî ji wa berî me. Ve qale Nebî aleyhîsselam, Pêxemberê Xweda aleyhîsselam holî gote, La yu'ti la yu'tîllahu li ehedin xemsen îlla ve qed a'edde lehu xemsen uxra. Xweda Teala 5 tişta bidî yekê, miheqeq 5 tişt li jî yê biditê. Eger 5 tişt dabin dabin mirovekê, dabin ebdekê Rebbil Alemîn, 5 tişt dabin yekê, miheqeq 5 tişt di jî danê. 5 tişt di jî dane wî. La yu'tîhi şukra îlla weqed a'edde lehu ziyadete. Heke şikir şikirdarî kir bi nasîbê wî, însanek şikirdar be ew, Xwedê Holê muwefeq kir bi şikir şikirdariyê de ew muwefeq kir be miheqeq ziyade jî zêdekirin jî kiya nasîbê wî yanî yê mal û ni'metê wî jî miheqeq zêde bike. Wela yu'tihi du'ae illa weqed a'edde lehu'l isticabete heke dua dabe wî dua kir bi nasîbê wî dua kirin kir bi nasîbê wî mutlaqa Qebîlkirin jî jê re hazir kiriye. Qebîlkirina dua dua jî jê re hazir kiriye. Wela yu'tihil îstixfara îstixfar dabitê îstixfar yanî talbeya talbehya bexşandin û mexfireta gunha dabitê îlla weqed e'edde lehul gufrane muheqeq gufran jî jê re hazir kiriye. Mexfiret jî jê re hazir kiriye. Wela yu'tihi tewbete Tûbe dabitê îlla weqed a'edde lehul qebûle muheqeq qebûl jî jê re hazir kiriye. Tûbe kir bi nasîbê wî, yanî tûbe kirin nabe nasîbê her kesê, her kes muwefeqê tûbê nabe, heke tûbe kirin dabe wî Xwedê Teala weqed a'edde lehul qebûle muheqeq qebûlkirin jî jê re hazir kiriye. Wela yu'tîhi sedeqete sedeqe Sedeqedayîn kir bi nasîbê wî, yanî xîr û xîratkirin do bi nasîbê kir bi nasîbê wî, îlla we qed a'edde lehu teqebbule, muheqeq qebûlkirin jî kiriye, jê re hazir kiriye, qebûla sedeqa jî jê re hazir kiriye. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.